Pam ydw i'n stryglo? Gormod o ganllawiau. Pam ydw i'n stryglo? Gormod o ddisgwyliadau. Gwasgu. Pwysau. Ar fy diogelwch. Gormod o rwystrau sy'n llesteirio. Ein rhyddid a'n lles a'n diogelwch. Wrth grybwyll y diogelwch, mae'r diogelwch yn troi'n faich. Urban renewal projects, projectau adnewyddu trefol. Cymatic window design, watering my eyes. The Tesco driver knocks on the door. All I can do is ignore.